Bonjour messieurs, chers amis, heureux de vous retrouver pour la deuxième année, ici à Sofia, une résidence qui nous est chère, puisque pour la deuxième année, ici c'est un des théâtres les plus importants de notre festival. Et je voudrais d'abord remercier Monsieur Adrien Martin, directeur de cette résidence, et puis toute l'équipe d'animation de votre maison. On va commencer par Rebecca, Sandra, Carla, Agnès, Pierrette, et puis tous celles et ceux dont je n'ai pas nommé, auxquels je pense, tout le personnel soignant, tout le personnel de la cuisine, le chef, et puis les femmes, les hommes de service, les techniciens, tous ceux qui ont réalisé cette merveilleuse décoration. J'adresse au nom de Parole Culture Cité nos très chaleureuses félicitations, parce que pour la deuxième année, vous êtes dépassés, et nous sommes fiers de ce partenariat. Donc je dis bravo, et vous pouvez même vous applaudir, et applaudir Rebecca et toute son équipe, parce que vous avez toute l'équipe qui a réalisé cette... voilà. Alors, on va commencer ce premier dimanche, on va aller crescendo, parce que ce dimanche, on va commencer en poétique, puisque vous avez créé une rue de la poésie, vous avez créé une galerie de portraits de poètes, et vous avez vu qu'on a rendu hommage avec une exposition qui pour la première fois est venue en banlieue. C'est sur le poète Robert Desnos. Robert Desnos qui est mort en déportation en 1945 et que nous allons ensemble célébrer samedi prochain, puisque vous aurez un baryton accompagné par un pianiste qui va chanter des textes de Robert Desnos, puis le vernissage de l'exposition. Et ensuite, voilà. Donc, et puis ensuite, le 24, ça sera le dernier jour, on viendra célébrer ici la clôture avec un récital Édith Piaf, dont nous célébrons cette année le 50e anniversaire de sa disparition. Et puis donc, nous avons souhaité vous associer à cette fête, puisque vous ne pouvez pas venir à nous, c'est nous qui venons avec plaisir partager ce brin de poésie dont tout homme a besoin, parce que sinon il dépérit comme une grappe de raisin sur la branche d'une vigne morte. Alors je voudrais tout simplement vous présenter un poète qui est cher à notre cœur, que je salue, que je remercie d'être là. Vous connaissez, il fait partie de celles et de ceux qui s'abreuve qu'à la fontaine de l'authentique, parce qu'il s'est allié et préféré aux mots creux les mots forts. Et vous savez que la poésie, c'est à la fois une cachette, parce que derrière les mots, ça révèle la souffrance, la déception, l'espérance, les angoisses, les joies, les peines, les soucis. Tout ça se cache derrière les mots qui s'entremêlent. Et puis, c'est à la fois un haut-parleur, parce qu'il transmet des messages assez semblables à un public plus grand. Philippe Alotto, c'est quelqu'un d'authentique, c'est quelqu'un que je peux vous dire, je suis très heureux, et je dis que ça fait partie des personnages dont ça valait le coup de venir sur Terre, ne serait-ce que pour les rencontrer. Et quand on rencontre des poètes comme ça, eh bien on oublie tous les soucis, tout le petit mal que ça nous donne parfois pour monter des méditations, parce qu'on dit rien que pour passer une heure en sa gracieuse compagnie, ben ça vaut le coup de se démener. J'espère que vous considérez comme moi que c'était un bon choix, et je vous souhaite un bon plaisir en sa gracieuse et sympathique compagnie. À toi. Merci Michel. Merci. Merci beaucoup. C'est gentil. Eh bien, je crois qu'après tout ça, il n'y a pas grand-chose à dire sur moi. Hein. Merci Michel. Eh bien, je suis heureux, effectivement, de revenir à nouveau vous voir. Il n'y a pas si longtemps, j'étais là à Noël.
Certains, certainement, se rappelleront d'un Noël très chaleureux, de par les animatrices, les aides-soignantes. Moi-même et Michel étant présents aussi ce jour-là, avec Liliane, qui est absente aujourd'hui, mais heureusement souffrante. On aurait aimé qu'elle soit là, et on lui souhaite un prompt rétablissement, bien évidemment. Et puis, de fait, je suis quand même satisfait parce que, en sa présence, tout a été dit. Eh bien, moi je suis ravi aujourd'hui d'être là pour la franco-poésie, parce que je me devais d'être là pour éveiller effectivement des consciences, des mémoires. On a tous été petits, on devient tous grands un jour, et avec sagesse, on vieillit tous. Et il se trouve que si vous aujourd'hui, vous êtes là, nous on est encore plus fiers que d'être là aujourd'hui, parce que, eh bien, un jour vous nous écouterez, je pense, de fait aussi. Je parle des plus jeunes d'entre vous, les résidents, peut-être ont compris. Je parlais des aides-soignantes, à l'instant T. Voilà. On sera ravis de vous entendre aussi, certainement, soit chanter, soit compter, ou alors nous aider tout simplement. Voilà. Alors maintenant, je vais passer aux choses sérieuses. Je vais vous rappeler des souvenirs d'antan, votre jeunesse, et puis... et surtout votre sagesse. Voilà, je suis à vous tout de suite. Alors, comme je le disais, maintenant j'ai plus de micro, j'espère que tout le monde va m'entendre. J'aurais aimé que la plupart des résidents choient mes poèmes. Malheureusement, ça n'a pas été le cas. C'est dommage. Alors je vais faire un choix personnel, encore une fois, de mes poèmes pour essayer de vous attendrir et voir en vous beaucoup d'émotions. Alors je vais commencer par vous faire voyager. Je pense que tous, à chacun, vous avez voyagé. Et moi, je pense que je vais commencer par notre Paris, qu'on appelle souvent Paname. Paname parce que c'est une ville d'eau. Et cette ville d'eau, beaucoup la choix, puisque beaucoup de touristes viennent nous voir. Et puis surtout, j'imagine que parmi vous, il y a des gens qui, autrefois, ont dessiné le tout Paris, de par, je suppose, de par des écrits, de par vos plumes, ou ne simplement à dire à votre famille, tu sais, j'habite la plus belle capitale du monde, j'habite non loin de l'eau. Alors j'ai appelé ce poème Paname sur l'eau. Balade fluviale, vue du bac, histoire d'eau, des péniches abondent aux écluses vannes clos. Tout de go, les embarcations en origines longilignes servent d'habitation. Aux baroudeurs fluviaux, ponts et emblèmes de l'époque napoléonienne sont des repères de scène. Rives et écumes parisiennes vous montrent le chemin des anciens républicains. Ces dames de granit, parisiennes de surcroît, vous montrent le chemin des anciens républicains. Oui, disais-je, mais madame la tour Eiffel, madame de granit, sous une pile de pierre blanche, veille à ce que des anges vous sourient de vieux Paris. La tour Eiffel, au pied des quais, règne de sa splendeur de pure beauté. Madame, vous en faites partie, je suppose. Vous avez aimé Paris. J'habite Paris. Vous habitez Paris. Toujours, j'ai habité Paris. C'est pour ça que je vous cite sur ce poème. Vieille dame sans gêne, elle porte une guêpière de fer que l'imaginaire d'un homme a bâti sans frontières. Paris est choyé d'artistes, en vogue de vague à l'âme, en vogue de vague, tout simplement parce que les artistes sont de plage. Les rives de droite comme de gauche se dessinent de peinture à l'ivresse de champagne, où badauds se promènent en musique
Les fêtes de trémolos en guinguettes tournent de petites valses de Vienne au pied de cette dame de fer que madame connaît de main de gant, de main de fer. Consultante de cœur, la capitale de l'amour ne finit jamais de nous étonner. Paname vide ses nuits au fil de l'eau, où les gens prennent le temps de visiter le Paris illuminé. Hautefeuille, les proses de Baudelaire nous invitent à le relire sans arrêt. Petite couronne de légèreté, les quais vont vous déposer en fin de trajet aux Folies Bergères. Et oui, mesdames, aux Folies Bergères. Messieurs, vous en tiendrez compte, les Folies Bergères sont pour ces dames, mais ces messieurs ôtent les champagnes. Petite couronne de légèreté, les quais vous déposeront en fin de trajet, donc je disais aux Folies Bergères, dernier rampage de capitons sur les grands boulevards de phare. Ces dames d'un barreau d'honneur, jambières heureux de Seine, témoigneront de votre passage et de vos rouages bucoliques. D'une mélopée matinale, vous saluerez la capitale, regagnant vos péniches, direction Le Havre. Paname sur l'eau. Merci bien. Bonjour. Alors là, on va faire tout à fait autre chose. On n'en sort pas, d'ailleurs. Il fait froid. Mais j'ai envie de vous faire voyager et d'aller avec vous vers des montagnes hivernales. Est-ce que vous aimez les montagnes, là? Oui. Oui. Vous aimez les montagnes hivernales avec ces sommets enneigés, Oui. même s'il fait froid? C'est très beau. Oui, c'est vrai, je vous l'accorde, il fait beau, mais il fait froid. Alors, pour ces messieurs, je pense aussi que ces montagnes vous réjouissent, mais il fait froid. Vous êtes vêtus chaudement. Alors, c'est ça que je souhaitais vous faire comprendre, c'est que ces montagnes hivernales, elles ont froid. Mais finalement, par-dessus leur dessus blanc, ils ont forcément, en dessous de ce cratère, un manteau neigeux, mais chaud. Alors, j'ai donc décidé d'appeler ça montagne hivernale. Montagne, j'ose te prendre dans mes bras. L'hiver est bien là. Je sais te prendre là. Ciel gris, je m'assois à tes côtés. J'ai attendu ton arrivée, ce moment pour te toucher. Les ruisseaux sont gelés. Des perles de glace se sont formées sur des sapins verts enneigés. Montagne hivernale, des lacs durs comme de la pierre s'amusent, crépitent de bulles sous nos pieds. Miroirs transparents, des bruits apparents forment un balai de jets. Oh, d'eau qui se cristallise sous mes pieds. Montagne hivernale, tu me fais froid dans le dos. Mais je sens en toi plaines et rivières, je sens en toi que tu te reconnais là. On a besoin de toi. Tu es recouverte d'épaisses couches de brume suivant ton humeur, suivant l'humeur des gens. Naturellement, montagne, de par ton dessus neigeux, tu te portes mieux. On le sait bien, ta beauté reste gravée et photographiée, sans que tu sois abîmé. Ivresse polaire, montagne hivernale, une brise au vent vient tournoyer autour de sommets enneigés. Les nuits laissent apparaître alors des flocons qui tombent sous un ciel étoilé en immense beauté. Tes crépitements d'une petite couche fraîchement tombée forment un océan de blanc, doucement déposé par des eaux gélifiées. Rouage de l'hiver, ton manteau blanc livre ta beauté, et l'instant de vérité. L'immensité d'un monde, où l'instant, disais-je, des saisons reprend tout son sens et tous ses essences. Sans dessus, dessous, des épineux de Saint-Pavert dégagent un parfum de pommes de pin. Aux côtés d'arbustes qui trônent un abri de jardin, montagne hivernale, le chant des vents reste un compagnon de tout temps. Symphonies en mi majeur, symphonies en ré majeur, le Mistral fredonne ses premiers accords
d'une ère glaciale, toi qu'on aime, montagne hivernale. Alors là, je vais passer sur un sujet autre. Vous avez tous été à l'école? Oui. Oui? Ah, il y en a au moins une qui a été à l'école. Vous aussi, vous avez été à l'école. Madame, vous avez été à l'école, bien sûr. Tout le monde a été à l'école. Vous aussi, vous avez été à l'école, bien sûr. Tout le monde. Monsieur, vous êtes très bon élève. Oui, bien sûr, vous êtes très bon élève. Voilà, moi je dis que oui parce que forcément vous dites non, mais moi je suis sûr que aussi. Qui n'a pas été bon élève? Personne, je m'en doutais, tout le monde était bon. Vous peut-être? Ah, moi j'ai toujours été au coin. Hein, vous voyez, il y en a. On a toujours été au coin. Et c'est pour ça qu'on est devenus des auteurs. Et qu'on écrit. Voilà. Alors, pour la plupart d'entre vous, j'ai écrit quelque chose qui va vous rappeler votre jeunesse et votre vieille école. Parce que ce poème, je l'ai pensé, parce que ma grand-mère me parlait de choses que moi j'ai connues aussi d'ailleurs, mais c'est quand même a été une époque différente parce que elles étaient, pour la plupart vous allez vous reconnaître, vous étiez vêtus de tablier, vous étiez en short, et il fallait que vos souliers brillent de feu. Bref, l'art est propre. Et là, je me suis dit, je vais faire quelque chose. Et j'ai donc appelé ce poème « Vieille école ». Professeur de temps jadis, vous qui m'avez tout appris, j'ose vous le dire, ma vieille école, mes acquis, je les pleure par dépit. Aujourd'hui, l'informatique a remplacé nos encriers et craies, oubliés plumes et tabliers, rangés et mis sous scellés. Je me rappelle mon école et les coups de sifflet de maîtres au perché qui surveillaient nos rangs par deux à chaque rentrée de classe. Idem pour les récrés. L'estrade surélevée, nous allions au tableau calculer les divisions, leçons appropriées. Nous révisions le soir même à la maison nos leçons. J'entends encore sous le préau Monsieur le proviseur, très bon orateur, me dire jeunes gens, leçon de vocabulaire à qui veut bien plaire. Pupitres en avant, nous étions fiers d'accomplir nos rudes labeurs, marqués de nos mines et de nos mains fatiguées. Vieille école, feuille de papier, buvard taché, respectueux du travail bien fait, je ne vous ai pas oublié. Il me revient en mémoire ces bons points, ces images, ces récompenses distribuées, mais aussi ces cancres, ces clowns qui nous amusaient. Ces mêmes clowns à qui l'on attribuait l'honneur d'un bonnet d'âne. Triste passage dans une cour obligée. Que de souvenirs de genoux esquintés à courir avec mes copains dans une cour où un ballon rond nous attendait comme simple distraction. Que de temps partagé sur des bancs d'écoliers à partager nos goûters, nos 4 heures bien méritées. Nostalgie d'un portrait, pinceaux à la main, un tablier petit écolier, une raie bien dessinée et un sourire parfait. Je me posais là, devant une photo, dans l'espoir d'être immortalisé. Votre certificat d'études, pour le temps, au dire du présent, semble être devenu un vulgaire papier, sans intérêt. Messieurs les professeurs, vous qui... J'en tousse, j'en perds mon papier. Ah oui, vous qui m'avez tant appris. Aujourd'hui, je vous le dis, ma vieille école, sous le préau me manque. Elle me sourit, je l'envie, je l'entends encore aujourd'hui. Feuille de papier, buvard taché, respectueux du travail bien fait. Vieille école, je ne vous ai pas oublié. Voilà. Merci.
Alors, autre chose. Dans le temps, j'entendais encore mes grands-parents me dire « Ah, tu sais, on n'avait pas cette boulange d'antan. Autrefois, il fallait les entendre dans la rue. Et on entendait pain blanc, porteuse de pain blanc, porteuse de pain blanc. » Moi, je me disais « Mais qu'est-ce que ça veut dire? Je ne comprends pas. Nous avons la boulangerie à côté. Je n'entends pas lui dire Bonjour, porteuse de pain blanc. » Elle me prendrait pour un abruti. Ah bon, alors explique-moi ce que ça veut dire. Ah, c'était ça. Ah oui, d'accord, ben écoute, je vais l'écrire. Et j'ai donc écrit ce que ma grand-mère m'a dit. Regarde un peu ce pourquoi je te dis ce que c'est qu'une porteuse de pain blanc. Déferlante d'outre-temps, les 4 saisons au vent, je me rappelle une voix, celle d'une porteuse au pain blanc. Triporteur d'antan hurlante dans les rues avoisinantes, viangère d'une pâte farineuse et précieuse, tripoteur d'antan, je vendais mes pains de complet blanc, peutris, meurtris au moulin du meunier. La beurre de primeur, il fallait se lever tôt pour assouvir mes désirs, vos désirs, manger chaud. Ces joyaux, sortis tout juste des fourneaux, porteuses de sons, rudiments du petit matin, vous sentiez bon le levain de Provins. Sans préjuger des saisons, vous vous exécutiez à pousser votre gagne-pain. Votre présence avait son importance, et notre meunier en était le parfait allié. Aujourd'hui, les temps ont bien changé. Porteuse de pain blanc, il vous faut travailler un artisanat de pain complet. Tournoyer ailes au vent, sans plus attendre la comptine du meunier. Le moulin d'ores et déjà bat son fort, les premières levées de petites boules bâtardes demandent à prendre leur chemin de campagne. Il vous faut bâtir votre avenir et aller de l'avant. Les années ont passé au son du modernisme. Le moulin, lui, reste un brin nostalgique. Votre patrimoine enségré, la France vous regarde. Le triporteur de mes 11 ans est rangé définitivement au placard, mis scellé. Notre porteuse possède désormais une camionnette qui, elle, munie d'un klaxon, vous appelle régulièrement en bas de chez vous, trottoir amenant. Nous attendons sa venue impatiemment tous les matins pour acheter vos miches de pain, viennoiseries, pâtisseries fabriquées de mains d'artisans, de maîtres boulangers. Mais la farine en elle-même n'est plus la même. Elle en est meurtrie, fatiguée d'être travaillée et lessivée sans arrêt, sans plus attendre ce moulin. C'est pourquoi cette porteuse de pain blanc vous donnait la joie, cette joie d'antan. Dites-moi, mesdames, messieurs, est-ce que vous aimez la Java? Ah, toute votre jeunesse, ben oui, je sais. Alors, moi, on m'a toujours dit que la Java, ça rapprochait les gens. Ça, on le sait bien maintenant, hein. Et je me suis dit, mais la Java, c'était quand même quelque chose d'assez osé, quand même, hein. Ah oui. Hein? Oui, hein. Et je me suis dit, c'est quand même le rock'n'roll de maintenant. Hein? On a beau critiquer les... Voilà. Mais quand on était à danser un slow, on disait, oh là là, hein? Mais la Java, quand même, c'était assez osé, hein. Bon, alors je me suis dit, je vais quand même réconforter tout le monde. Et j'ai fait Jojo Populo. Alors là, pour l'avoir écrit, celui-là, je me suis dit, il faut quand même que je rencontre des gens qui me racontent un petit peu. Et puis finalement, j'en ai fait un peu. Et je l'ai appelé Jojo le Populo. Le petit bal à Jojo est ouvert d'une Java populaire. Pas de blême, main sur les hanches, il danse avec sa môme pour lui plaire. Petite casquette sur la tête et foulard pour cravate, il se lance sur la piste, regard langoureux, tel Gabin répliquant « T'as de beaux yeux, tu sais ».
Un petit air d'accordéon, vu sur Panthéon, un petit air pour mauvais garçon. Ce petit bonhomme au côté Gavroche me fait la leçon. Diable, qu'il danse comme un Apollon! Enfin, une chanson m'emmène vers ce polisson aux mauvaises manières. Mon Jojo m'intrigue de tant de savoir-faire. Le solitaire me dévoile de son côté mystère. Ce tatoué est un leurre. En fait dur, c'est un homme de cœur. Joli môme, je reste dans ses bras de carré de bois, jupes fendues et talons aiguilles. Je raille le parquet, posés à cet effet pour moi. Qu'est-ce que vous faites? De ces jeux de main collés sur mon popotin, cette javase, elle me rassure, elle me prend là. Jojo, le populo, un petit gars de balle, papa, une guinguette, une java, de petite nana. Costaud, c'est encore lui qui décide du pas de trois. Je suis un dingue, je suis dingue tout court de ce gars-là. Je ne saurais dire pourquoi, c'est mon Julose, un Hidalgo, mon hors-la-loi. Foule, tournoyez près de nous, vos fringues endimanchées vous valorisent. L'heure est au retrouvailles, le bal est ouvert à Joinville. Place populo et vibrato, que de bonheur à chanter avec les petits oiseaux au trémolo. Je suis près de toi, joli baume. L'orchestre peut jouer Java 100 fois. La bande à Jojo fredonne des airs sans quiproquo. Même les nanas ont mis leur grain de voix sans mal à propos. Ce petit coin bien de chez nous, j'y vis, c'est mes tripes, l'endroit où ma bobine s'exprime de prime abord. Les Javas de papa sont servis d'apéros et émancipés d'eau de Seine. Jojo, dit le populo, vous salue bien, son verre à la main. Un refrain, on n'oubliera jamais, une Java que je garde pour moi. Jojo, dit populo. Merci, merci, merci. Alors j'en ai une autre dans le même coup. Et celle-là est beaucoup plus facile à retenir. C'est dommage qu'on n'ait pas un pianiste pour le faire. Parce que j'aurais bien aimé que quelqu'un m'accompagne au piano. Même ma charmante n'a pas l'air de vouloir le faire. C'est compliqué. Tu saurais pas jouer du piano, toi, Michel? Non. Alors moi je peux, mais j'aurais eu du mal. Alors ça s'appelle le petit bal des tatas et tontons. C'est une java. Et bien sûr, il y a un refrain. Alors je vais vous faire participer avec le refrain. Sans piano, il va falloir le dire avec moi. Ça s'appelle donc le petit bal des tatas et tontons. Un petit bal, des guitares, des violons, des chansons sorties pour l'occasion, des casquettes petits ruisseaux sur le front, des tatas, une java, accordéon pour tonton. Un petit bal populo qui nous rend rigolos, amusants pour certains et pour d'autres ballots. Des trompettes champêtres, une musique idyllique, des tatas, une musette, accordéon pour tonton. Refrain. Tata, tonton, que c'est chaud, chantez ça. Tata, tonton, qu'il est bon, cet air-là. On reprend. Tata, tonton, que c'est chaud, chantez ça. Tata, tonton, qu'il est bon, cet air-là. Bravo, vous avez tous suivi. Un petit bal de campagne à l'ivresse de champagne, un refrain que l'on hume aux odeurs de la prune. Une chanson auvergnate qui nous berce à foison, des tatas, une bourrée, accordéon pour tonton. Un petit air collé serré, un petit bal collé versé, mon verre se renverse, nous entraîne au Brésil sur des bidonvilles, baraka, percussions et favalas, les tatas, une samba, accordéon pour tonton. Tata, tonton, que c'est chaud de chanter ça, tata, tonton, qu'il est bon cet air-là. Bravo, on recommence. Tata, tonton, qu'il est bon de chanter chaud, tata, tonton, qu'il est bon cet air-là. Merci, c'est pas facile sans piano, mais vous y arrivez bien. C'est un bal qui n'a pas dit son dernier mot. Ce petit bal nous quitte sur un air de Martinique. La musique est rythmée sur son maestro, les tatas zouk rétro, accordéon pour tonton. Tata, tonton, qu'il est bon de chanter ça,
Tata, tonton, qu'il est bon, c'était là. Tata, tonton, qu'il est bon de chanter ça. Tata, tonton, qu'il est bon, c'était là. Merci, monsieur, dame. Bravo. Ça vous a plu? Je vous en réserve quelques-unes encore. Voilà. Alors, après. Qu'est-ce que je pourrais vous dire qui soit plus dans votre... Voilà. Je vais vous parler de celui-ci. Alors, on est tous, à un moment ou à un autre, passés du stade 0. On est né. Donc, quand on est né, on se dit, mais finalement, qu'est-ce qui peut m'arriver de pire ou de mieux? Peut-on se poser des questions? Je ne le pense pas. Mais moi, je me suis quand même posé la question. Alors, j'ai écrit naissance. Et j'ai dit, aujourd'hui est un grand jour. Une date, un calendrier de l'amour. J'annonce une arrivée, une envie, un passage obligé. Belle eau douce, toi qui m'as joliment bercé durant ces longs mois, je me dois de te quitter, ici dans ce monde où l'on chante les louanges d'un futur nouveau-né. Maintenant que ma vie est sur le point de se présenter, je me dois de la commencer. Je vais devoir faire connaissance avec ma naissance, me faire désirer et trouver une maman pour longtemps. Je pleure aveuglés aux premières lueurs du jour, mais déjà beaucoup aimé. Joli bébé, tu tardes à arriver, joli bébé, ton arrivée se faisait désirer. Nous nous tardions à te voir arriver. Pleure, mon joli bébé, pleure, mon bébé, tout court. Nous te cajolerons sans plus tarder. Aujourd'hui, c'est vrai, je le dis encore, est un grand jour. Une chanson douce berce joliment ma venue, une main tendue vers un océan de lait. Que de temps partagés à l'ombre, à l'abri des miroirs, toi, ma maman, qui maintenant ne me quitte plus du regard. J'entends autour de toi, autour de moi, des sons, des richesses d'émotions, des sourires et des joies, des félicitations de tout horizon. Ce nouveau monde, aux étranges façons, me donne de nombreux frissons. Papas et mamans pleurent également de bonheur à l'appel de mon prénom. Ce petit bout de chou, ce bébé nourrisson, il faut absolument que je porte un nom. Comment vont-ils m'appeler? Cette réflexion que tout le monde se fait. Aujourd'hui est un grand jour, je me répète, une date, un calendrier de l'amour. J'annonce une arrivée, une envie, un passage obligé. Moi, ce petit bout de chou, ce bébé, comme je le disais, ils m'ont appelé Jason. Naissance. Voilà. Messieurs, dames, je me dois de vous dire, on me fait dire, que je suis trop bavard. Oh non. C'est pas vrai, hein, c'est pas vrai. Non. On me fait dire simplement que c'est l'heure du goûter. Donc on va faire une petite pause. Voilà. Et puis moi je vais me reposer aussi parce que j'ai soif. Bon. Alors je crois que vous avez prévu du champagne pour moi, hein, c'est ça? Oui, mais vous reviendrez. Reviens après. Mais oui, mais oui. Sinon, on laisse pas. Non, je reviens, hein, je ne suis pas parti. Oh là là, il y a en déjà reste, certains clubs, hein. il en reste encore une vingtaine. Hein. Ah, je jongle avec le contre-jour. Oui, c'est normal. Tu es net. Hum. Il y a beaucoup de lumière derrière. Ouais. Je suis obligé de te prendre de près parce que malheureusement, de l'autre côté, je te verrai de dos. Michel, vous en avez pour combien de temps à peu près? Combien de temps vous en avez?
Là encore, hein? Oui. Une dizaine de poèmes. À quelle heure il est? 4h20. Disons, on va en faire à peu près 5-6. 5-6, pas peine de changer de cassette, alors il me reste... Combien? Oh, il me doit me rester à peu près 30 minutes. C'est bon, c'est bon, 30 minutes. Ok, voilà. Ça va être ok. C'est parti. Attends. Non. Avec nous, là, qui est derrière, là. Oui. Vous faites partie du personnel, vous devez être remercié aussi. Allez, venez. Venez. Après avoir goûté, j'espère que vous avez apprécié le goûter. Alors je pense qu'il faut remercier tous celles et ceux de votre personnel de résidence qui a préparé ce goûter amélioré. Je pense qu'on peut les applaudir pour leur dire merci. Bravo. Et puis, tout ce personnel qui se consacre à vous, 24 heures sur 24, on peut leur dire merci. Puis féliciter la cuisine, l'équipe de cuisine, parce que vraiment se surpasse d'année en année. Alors je crois qu'on peut encore les applaudir. Merci à vous de donner tant d'amour et tant de joie et tant d'attention à vos résidents. Voilà. Eh bien, maintenant, vous avez dégusté. On va continuer à déguster la saveur, parce que tout ce qu'on a mangé, tout ce qu'on a savouré, n'ont qu'un goût, celui du fruit de la passion des autres, la passion du bon, du beau et du bien. Eh bien, pour nous faire du bien, on va demander au beau poète qui est là de nous raconter quelque chose de bon et de nous faire ainsi découvrir la saveur du fruit de sa passion. Merci Michel. Alors comme l'a dit si justement Michel, on va donc après que vous ayez vos estomacs bien pleins, malgré tout vous citer un poème que j'ai écrit, hein, celui-ci je l'ai écrit moi-même, et je l'ai intitulé « Fruits et saveurs ». Ce que vous avez fait en somme aujourd'hui, c'est d'avoir rempli vos estomacs avec des fruits. Et il se trouve que ces fruits-là, pour la plupart, sont dans mes poèmes. Et je me suis dit, ben, ça tombe bien, fruits et saveurs, on va faire la deuxième partie de la poésie. Quand je pense à vous, oranges amers, je me désespère. Pamplemousse, vous qui me faites saliver la rondeur de vos couleurs printanières, je m'émoustille, les papilles à l'odeur de bâtons de vanille. Au panier des primeurs, artificiers de goût, je suis au paradis des saveurs. Fruits et saveurs, ananas et fruits de la passion, se bercent de chansons douces, lentes et arômes de café, attendent un nuage de lait apporté par une vainée. Le raisin noir forme un cône de glace au chocolat, il y a bon banania. Coquillages de mer et kiwi vert dansent un ukulélé qui désaltère. Fruits de la passion, chevelure d'arc-en-ciel, je découvre un univers protégé, sublimé par des compotes à la fraise. Petit kiwi, petite mandarine, panier de fruits de mes envies, cocktail de fruits, vous êtes mon paradis. Comme chez Alice au pays des merveilles, l'imaginaire m'entraîne auprès de cascades de miel. Pommes rainettes, aux couleurs vertes, et pêches en une cagette de baie, sonne la récré d'un refrain qui dit « Petit kiwi, petite mandarine, panier de fruits de mes envies, cocktail de fruits, vous êtes mon paradis. » Cueillette de cerises bigarreaux, aux abricots dans un petit seau, je cueille mes péchés de gourmandise, au tourbillon de folie, autour de grugnons cadence infernale de bananes,
j'en reste moi-même papa pour homme. Petit kiwi, petite mandarine. Petit kiwi, petite mandarine. Panier de fruits de mes envies. Cocktail de fruits, vous êtes mon paradis. Bouquet de joie pour les noix et trapèzes pour les mandarines. J'en suspends ma joie. Nous arrivons au terminus de cette belle comptine. Noir, poire et nectarine nous fredonne une dernière rime. Et la pomme de pain, son dernier refrain. Voilà. Merci, merci, merci. Ah, je pense que je vais en toucher certains. Vous avez tous eu des enfants. Tout à l'heure, j'ai dit que j'ai cité naissance, j'ai cité nourrisson, et un jour, nos enfants ont eu 17 ans. Ça, c'est sûr, ça arrive à tout le monde. Un jour, ils ont 17 ans, et qu'est-ce qui se passe quand ils ont 17 ans? Eh bien, ils commencent à convoler de même. Et voilà. Donc, j'ai appelé ce poème, cet enfant, ma fille de 17 ans. Je n'imaginais pas cet enfant pour un temps, pour longtemps. De ce bébé qui est né maintenant, on pourrait dire cependant ne pas être un instant mécontent. De ce moment impatient, on attend simplement d'être parent, simplement d'être présent. On pourrait dire moi-même ce que j'ai connu. On pourrait dire de vous-même ce que vous avez vu. Moi, j'étais larmoyant quand j'ai vu ce petit bébé aux yeux noirs étincelants. Il m'a fallu un temps pour te voir grandissante, mon enfant. Toi, qui es devenue une petite fille de 4 ans avec le temps. Maintenant, tu vas à l'école, tu apprends couramment à écrire l'alphabet et à me réciter cet alphabet couramment. Je reconnais ma fierté de papa quand il a fallu te laisser sur ce banc avec ton premier cartable de barbe à papa. Tu me donnes de l'amour tous les jours de ma vie, des sourires, des joies. Ces joies, tu le sais bien, ces joies sont alliées nos amis pour la vie. Ma foi, je n'aurais pu faire autrement que t'aimer naturellement, ma chérie. Que de souvenirs et d'histoires raconter chaque jour de la semaine à une petite fille pour l'endormir dans son lit et l'aborder d'une couverture Disney. Eh oui, Disneyland, Paris. Pas un anniversaire sans bougie n'a été soufflé sans que tes grands-parents ne soient invités à partager un gâteau pour les festivités. Tu viens d'avoir 12 ans, communiante, aube blanche, tu fais une entrée remarquée, tu deviens demoiselle, une jeune femme maintenant. Je viens de comprendre, l'adolescente, que tu deviens avec le temps. Cette petite fille, au regard étincelant, vas avoir 18 ans prochainement. De nombreuses années ont passé. Tu rentres au lycée désormais, je ne t'accompagne plus devant la porte d'entrée, de peur que tu t'affiches. Si tu t'affiches, et oui, je le dis, avec moi maintenant. Tu es une grande fille à présent, tu envisages un métier, des regards échangés, font de toi une personne qui plaise aux ados, enfin, jeunes ados de maintenant. Bien sûr, je reste ton papa. Bien sûr, je reste à ta disposition. Un père entier pour toi. Ma foi, ce que je dois en retenir de toi, c'est cet enfant, cette fille de 17 ans. Voilà. Ça vous a évoqué des souvenirs? Ah oui. Hein? Oui, je crois que Ah oui. on est tous passés par là. Hein?
crois qu'ils avaient tous raison avant nous. Hein. Ils disaient vrai. Alors là, on va compliquer les choses. J'en ai une autre, toujours avec le même papa. Mais il y a parmi nous, je suppose, enfin, en tout cas moi, ça m'est arrivé, cette fille dont je parlais tout à l'heure, certains ont rendu certainement avoir un beau mariage, mais on parle souvent de divorce. Hélas, dans notre société, le divorce aujourd'hui, c'est la gangrène, mais elle a toujours existé. Alors j'ai quand même voulu faire que de cette gangrène, ça soit quelque chose de riche. Donc toujours auprès d'un papa, parce que les papas, ce sont souvent des gens isolés, malgré tout, avec leur enfant. Voilà, non. J'ai voulu faire quelque chose pour appeler les mémoires, les consciences de femmes et d'hommes, et je l'ai donc appelé Papa. Un départ précipité, pour ma part, un long moment de réflexion, en vérité. Je suis tenu de partir de chez moi, mineur, j'obéis aux lois de parents divorcés. Je quitte ma maison malgré moi, j'en ai des frissons sur les bras. Peu ravi, c'est pourquoi je fais les 100 pas chez moi. Salle de jeu, tu me manques déjà, petite figurine, je vous laisse en état. Je reviendrai vous faire les poussières sur le nez dans un mois. Aujourd'hui, les sanglots ne se voient pas. Je m'évade en musique avec un concert en live de Madonna. Les câlins, en veux-tu, en voilà, avant mon départ, me rassurera. Papa a un cadeau pour moi, un McDo, fera l'affaire pour oublier son chagrin. Ce soir, je prends la route en camping-car avec ma maman. Mais ma maman compte encore pour moi, même si papa semble seul avec moi. De toi, quelle chance, diraient les gens qui m'entourent. Eh oui, j'ai 2 chambres. Fin juillet, les vacances sont finies avec papa. Début août, je passe ces vacances avec maman, grand-mère, une autre famille, quelque part m'attend. Camping-car, tu m'emmènes, sans papa. Pour un moment, maman prendra le relais. Séparé de toi, je n'oublierai pas de te donner des nouvelles de moi. Ce voyage est meurtri de ton absence, papa. Toi qui roulais autrefois avec nous, ensemble dans cette voiture. Aujourd'hui, c'est un camping-car que voilà. Ah, camping-cars à l'arrêt, je me fais des nouvelles amies. Tu sais, papa, tu avais raison. Radieuse, je souris aujourd'hui. Et toi, je t'imagine heureux avec une bonne fée à tes côtés. Bronzé, noir comme les blés, mes vacances sont un côté charmant. Tu avais raison, on en oublie le temps. Mi-août, ça passe vite. Il faut que je pense à t'écrire une carte postale de moi. Nous sommes le 15. Je rentre bientôt chez moi. Je vais revoir ma chambre, reprendre mes habitudes de jeune fille et nettoyer ces fameuses figurines. Le collège s'approche à grands pas. Et bien sûr, toi, papa. Merci. Merci beaucoup. Alors après, qu'est-ce que j'ai pour vous qui soit un peu plus riche dans le vocabulaire de tous encore, pour évoquer les mémoires. Ah, alors là, par contre, j'en ai fait un devoir de conscience. Vous savez tous que nous sommes sur Terre et que cette Terre est fragile. Et qu'on fait tout, malheureusement, nous, êtres humains, quoi qu'on fait des efforts quand même aujourd'hui, pour la protéger. Il serait peut-être temps de s'en apercevoir qu'on a fait un tel gaspillage depuis des années qu'il y a un trou énorme. La couche en elle-même, la couche d'ozone, madame, elle n'est pas protégée comme on le souhaiterait. Alors j'ai écrit quelque chose qui va responsabiliser tous ensemble que vous
êtes là ou que je sois là, moi, à le lire aujourd'hui, par dépit, ces mots vont vous remplir de joie, et quelquefois, par d'autres, vous écœurer également. Mais ça éveillera les devoirs de conscience. J'ai donc appelé ce poème « Fragile est notre planète Terre ». Nous entendions que d'une oreille, et nous regardions que d'un œil, les signes dévastateurs de notre planète Terre. Parce que nous autres, 6 milliards d'individus, nous avons détruit sans dépit, sans répit, les plus belles richesses que compte cet univers planétaire. Faune et flore sont menacés du réchauffement climatique. Misère autour de ces années-lumière. Terre, tu es fragilisée de ces gaz à effet de serre. Une couche d'ozone qui n'est plus protectrice, un énorme trou laisse aller un danger en réponse de nos actes peu civilisés. Différentes espèces animales déjà disparues ne peuvent être vues que sur des revues. Différents diluants sont rejetés par des populations de chaque grande nation. Arrêtons, sauvons notre planète, tous ensemble, nous en ferons un devoir de citoyenneté. Chaque poubelle utilisée et méthode de récupération de déchets seront un point marqué de matériaux lourds, enlevés et recyclés. Assumons ces richesses de beauté. Nos enfants doivent aussi en profiter. Unissons-nous pour lutter pour que l'environnement soit protégé et non plus menacé du terrible fardeau que l'on sait présent maintenant comme un chaos. Commençons le combat. La lutte vers l'écologie ne fait que progresser. Il faut continuer. Les usines ont accepté de moins polluer, la nature doit reprendre ses droits. Nombreux sont les mouvements écologistes pour faire face au terrible fardeau. Les hommes, peu scrupuleux, s'enrichissent de polluants déversés dans nos océans, les rivières constamment menacées de l'écosystème renversé. À cela, on répudie et condamne leur manière de faire. Travaillons ensemble pour qu'à l'avenir, nos attitudes changent. Tenez-nous la main et nos enfants prendront le relais de nos efforts partagés. Terre, fragile, Terre, notre planète se doit de se reconstruire. Est-ce qu'il boit? Alors là, par contre, je demanderai à tous, encore une fois, de participer. Alors, pourquoi je dis ça? Parce que je suppose que vous avez eu des animaux. Est-ce que vous avez eu des chiens? Oui. Des chiens, des chats? Oui, et deux. Eh bien, ça tombe très bien parce que on va s'amuser ensemble. Voilà, on va faire miaou. Ah, c'est pas loin. On va peut-être leur rajouter le miaou. Oui, oui, on va leur rajouter le miaou. Absolument. Vous me donnez des idées là. C'est exactement ce qu'on va faire. On va rajouter ça. J'ai appelé ce poème, et peut-être que Michel peut participer avec moi d'ailleurs. Toutou, touche à tout, petit toutou, petit chaton. Ça promet, hein? Alors je vais citer mon texte, mais il y a un refrain. Je vais vous le dire tout de suite. Ici. Petit toutou, petit voyou. Ma maison, c'est ton toit. Petit toutou, petit loulou, toutou touche à tout. Je sais, c'est un peu dur, mais ça va être facile. Alors, on va passer au chien, et après on passera au chat. J'ai préféré passer par les chiens d'abord, parce que, voilà, vous voyez, il n'y a pas de préférence, mais c'est... Voilà. Alors, petit toutou, petit chat. Petit toutou, tu casses tout, tu es un vilain démon, un touche-à-tout. Petit toutou, tu mets la maison sans dessus-dessous. Du balai, zou, petit filou, dehors, va faire joujou. Bien. Tu t'amuses à creuser des trous près des cyprès et noix de cajou.
Tu effraies le quartier en faisant wawaf et tu fais peur aux minous. Tu lèves la papate en faisant pipi sur les plantes du Japon et cailloux du Pérou. Hop là. Tu rentres à la maison, tu finis par rentrer les poils mouillés, tu mets plein de boue, tu crottes le parquet, fou comme un voyou. N'est-ce pas? Voyou. Voilà. Dans la cuisine, tu en mets partout, direction le canigou, tu reviens un doudou. Petit toutou, petit voyou, ma maison c'est ton toit. On répète, petit toutou, petit voyou, ma maison c'est ton toit. Petit toutou, petit loulou, toutou touche à tout. Alors c'est parti ensemble. Petit loulou, petit toutou, petit voyou, ma maison c'est ton toit. Petit toutou, petit loulou, toutou touche à tout. Et ben voilà, ça rentre. Il n'y en a qu'une qui ne suit pas, hein, vous avez remarqué? Voilà. Petit toutou, petit voyou, petit maison, c'est ton toit. N'entends rien. Petit voyou, petit loulou. Non, c'est l'inverse. Petit toutou, petit loulou, toutou, touche à tout. Ah d'accord. Mauvaise heure. Et là, on va passer au chaton. Petit chaton, je te cherche partout. Es-tu sur le perron à chasser les pigeons? Petit chaton, tu pèses ta rentrée côté balcon, tu miaules ta pitance, petit polisson. Petit poltron, tu réponds au nom de Napoléon. Pas de bol, tu es aussi grand que lui, mais malgré tout, je te soupçonne d'avoir piqué l'esturgeon. Tes pattes mouillées toujours en avait, lampées les assiettes de lait, trempées de pain de son. Dans la cuisine, tu fais mine de rien pour ne chipper encore l'esturgeon. Au coin de la cheminée, tu te reposes à l'estomac barbouillé, et dans les chambres à coucher, tu refais les édredons à ta façon. Alors attention, c'est parti pour le petit chaton. Petit chaton, petit poltron, petit chaton, petit poltron, ma maison, c'est ton toit, ma maison, c'est ton toit, petit chaton, petit polisson, Petit chaton, petit polisson, chaton, chapard de tout. Ah, ben voilà, c'est ça. Alors donc, petit chaton, petit poltron, ma maison, c'est ton toit, petit chaton, petit polisson, chaton, chapard de tout. Merci, messieurs, dames. Formidable. Bravo à vous. Bravo à vous tous. Voilà. Ça met de la bonne humeur, ça. Après la planète Terre, hein, on se réjouit un petit peu quand même, c'est mieux. Ça te plaît? Je te laisse les... Hein? Toi, s'il te plaît. Oui. Un tableau sur les Alors, j'en cite un, après. Je vais faire celui-là. Moi, je te cite. Alors, j'ai demandé à Michel de voir le faire, mais en fait, il ne se reconnaîtrait pas à travers ça, alors que moi, oui, je me reconnais à travers celui-ci. Parce que finalement, ce poème, je l'ai écrit à moi-même. Ça m'étonnerait que ce soit toi qui sois pour ce genre de choses-là. Ça s'appelle Petit Polisson, Petit Démon. T'es pas ça, toi? Je suis mal placé pour le dire. Disons que tu l'as jamais été. Voilà. Grand polisson. Hein? Voilà, Grand voilà. polisson, petit Oui, ça, démon. toi, tu sais plus de cette notion de grandeur plutôt que... Voilà. Pour 1m73, pas plus. C'est pas précisé dessus, hein, c'est pas noté. Bon. Enfin bref, je l'ai écrit parce que, effectivement, moi tout petit, j'avais un certain âge, n'est-ce pas? Et je faisais des bêtises. Ben voilà. Donc, à un moment donné, si vous voulez, ça m'a bien fait rire. Et il y en a qui m'ont rattrapé derrière. Pourtant, t'es pas né à Cambrai. Ah, les bêtises de Cambrai. Joli, Michel. Alors, ce petit poème, je l'ai appelé Petit Polisson, Petit Démon. Certains se découvriront, à mon avis, à dire « Ah oui, c'est vrai que j'ai fait ça tout petit ». Puis d'autres diront « Non, c'est pas moi, tout ». Alors, petit garçon, je ne manquais pas d'imagination. Saltimbanque du moment, je m'étais inventé une histoire drôlement fictive.
Un petit polisson, ça ne s'oublie pas. Un petit démon, ça ne s'invente pas. Je venais d'avoir une idée qui allait s'avérer être une mauvaise plaisanterie pour certains, mais pour d'autres, un plaisir certain. En l'absence de parents, j'allais la mettre en pratique. Quelle belle journée démoniaque de mai pour se donner en spectacle à un village entier. Le garde champêtre, présent sur la place, me soupçonnait d'affabuler, mais mon répertoire de peau de chagrin était trop bien huilé pour le contester. Ma combine bien rodée, les gens m'écoutaient suffisamment pour me donner des Mistral gagnants, et même des caramels mous, voire même un peu de monnaie. Ma pièce rudement lancée, je m'émoustillais les papilles à mâcher des caramels mous, faisant le pitre au bon vouloir de ceux qui en redemandaient. J'entendais à l'unisson des candidatons de manifestation. J'imaginais alors plus diabolique encore. Et je disais d'un air fripon, je couche sous le péon, dehors par tous les temps, avec le consenti de mes parents. J'entends encore la foutailler, un costard de mauvais communion à mes parents. Cet enfant prend sur lui, ses parents ne s'en occupent pas, des parents qui font n'importe quoi. Au bout du compte, à en faire de trop, en bon voisin, quelqu'un me mit le grappin dessus. Petit garçon, le mensonge ne paie pas. Je te ramène chez toi. Tes parents te cherchent de bon train. Sale gamin. Je venais d'avoir 10 ans. Ce jour-là, cet anniversaire allait devenir mon enfer. Ma bouffonnerie, j'allais la payer cher. Des mensonges de théâtre, ça a chauffé mon petit cul. Je vous le dis. Et je vous prie de croire qu'aujourd'hui, je pris une grosse fessée, une rouste, dont je me souviendrai toute ma vie. Même la foule en sourit encore aujourd'hui. Voilà. Celui-ci, hein, c'était plus à moi qu'à lui quand même, hein, parce qu'il n'a pas fait ça, c'est pas possible. Il n'a pas pu prendre des initiatives pareilles, c'est pas possible. C'est vrai? Quand même, t'as pas fait ça? On n'est pas autre chose, là, c'est pareil. Oui. Alors, eh oui, qu'est-ce qu'on n'a pas fait quand même? Alors celui-ci, oui, je me suis dit, alors je me suis adressé aux plus petits d'abord, pour commencer, puis après je me suis adressé aux plus anciens. Parce que quand j'étais plus jeune, ça comme on dit, ça m'ascagassait que de voir des gens dire « Oh putain, ça ne mord pas, quoi, hein ?» Je me dis « Mais qu'est-ce qu'il dit, lui, là? Oh putain, ça ne mord pas, quoi. Qu'est-ce que c'est que ça? Monsieur, pourquoi tu dis des gros mots à chaque fois que tu pêches ?» Et là, il me dit « C'est pas un gros mot. C'est parce que la bouillabaisse du soir, c'est pas moi qui vais la faire, c'est le poisson qui est dedans, dans l'océan. » Et là, je me suis dit « Tiens, donc c'est le monsieur qui dit ça. Il pense que les poissons qui sont dans la mer, là, ils habitent dedans, il faut les réveiller. Parce qu'ils doivent dormir. Bon, voilà. Alors moi je me suis dit, ben, si j'allais demander à mon grand-père de me donner une leçon. Alors, j'ai écrit petit bonhomme et petit poisson. Et voici donc mon grand-père qui parle, qui dit, Tom, mon petit bonhomme, écoute Papy Raymond, à présent que tu es grand, je vais te donner une leçon. De comment on apprend à pêcher les poissons. Matériel de pêche, épuisette et grand hameçon, et monsieur le baron et tonton Léon vont commencer la leçon. Dis papy, décorte mort les poissons. Ils dorment au fond. Réveille-les les petits poissons verts accrochés à mon hameçon. Ma canne à pêche va faire sensation. Monsieur le baron et Léon, ils ont déjà pêché des poissons. Dis papy, c'est quand que ça mord? C'est quand qu'ils montent les poissons? Oh, écoute bien, Papy, c'est pas non plus le bourreau.
Papy, il fait ce qu'il dit. Il pose sa canne à pêche. Monsieur le baron, il dit quoi? Il dit, moi je te dis, hein, c'est au papy qui sont bons les poissons, c'est monsieur le baron qui dit qu'ils sont bons, c'est tonton Léon qui fera la cuisine des gardons-goujons. Ah, les gardons-goujons. Ah. Bon, mon petit homme, apprends à faire chute, sinon ils s'en vont pour de bon, les poissons. Ah oui, papy, c'est comme à la maison. Papy il dit souvent, je veux rien entendre, juste un bruit de fond. Petit bonhomme, regarde papy, regarde, ça y est, regarde, il y a un petit bouchon, ça coule à flot. Ah, ça y est, regarde, je le remonte, regarde. Ah, tiens, petite tablette, mon garçon. Papy, mais c'est quoi une petite tablette? Bah, un poisson, ballot, pas un chapeau. Ah, t'as vu, regarde, c'est quand même conséquent, hein, pour la bouillabaisse de ce soir. Mais il est tout petit, le poisson. Ah, ben oui, mais alors s'il est trop petit, il faut le remettre à l'eau. Il est trop petit, donc hop là. Monsieur le baron, mais Léon, ils ont déjà encore empêché des poissons. C'est quand que nous, on en mange, nous, des poissons. Désolé, mon petit gars, la pêche est finie. La nuit va tomber. Tu comprends bien qu'il faut rentrer et on se doit de piller les Gaules. Nos amis sont partis au lit. Ah, déjà? Ça se couche tôt, les poissons, dis-moi. Ah, j'ai compris la leçon, papy. La pêche, c'est fini. Je préfère les manger dans mon assiette, les gardons-goujons, et surtout les petites mablettes, les ablettes de nuit perlipopettes. Voilà ce que j'ai écrit, petit. C'est fini. Merci. Alors ça, je l'ai déjà fait. On a fait. Bon, je vais, puisque c'est, on va fermer là pour nous, ça va être fini. Encore une fois, un petit poème pour conclure la franco-poésie. J'avais envie de finir par les îles Marquises. Pourquoi les îles Marquises? Parce que je cite au minimum un poète que j'aime beaucoup. Vous allez le rencontrer dans ce pouvoir des îles Marquises, parce que moi, je n'ai pas pu forcément voyager là-bas, mais n'empêche que j'ai dessiné mon cœur. Oui, madame? Les 4. Les 4? Les 4 quoi, madame? Oh oui. Les 4 oui. 4, ça c'est bien. Ah, les 4. Alléluia. Alléluia. Mais, si vous voulez. Alléluia, Michel. Alléluia. Vous avez raison de dire Alléluia, madame. Alors, on va finir donc par les îles Marquises. Oubliez les soucis, la grillaille, les grandes villes. Je quitte sans préavis les bancs d'ennui qui me gagnent dans cette vie. Mon âge me donne raison, j'en ai marre de ces baratins sans lendemain, de ces politicards à soucis qui fourmillent d'ennui. Monotonie d'un système mal huilé, je m'enfuis, je me fais la malle cette nuit. Je pars pour des îles sans histoire rejoindre un paradis non pas fiscal, mais de fleurs joliment parquillées. Aéroport, me voilà, tu peux compter sur moi, je ne reviendrai plus, je ne te regarderai qu'une seule fois, je valide mon visa avec joie. Un petit avion, Air Fret m'emmène au loin, je ne reviendrai plus, ça me convient. Marquise, j'arrive de ce pas au bras de combat, j'ose imaginer tes îles, prospères, sans visage ridé ni coincé, où quiconque à l'avenir ne pourra me faire une morale à 2 balles. Choisir cet endroit pour écrire mes vers me semble opportun et sans regain d'amertume. Paul Gauguin, j'en suis certain, aurait été un bon copain. Là-bas, j'en suis sûr, on ne s'enrhume pas les neurones à nous mentir sur notre avenir. Exquises sont les marquises, vertes sont tes collines, grisailles de ville, je ne suis plus malade, jovial, je revis sans mal.
Exquise, marquise, tes beautés si précieuses, je les ressens couler dans mes veines tous les jours de la semaine. Je m'en approche doucement, comme l'avait fait Jacques Brel auparavant. Pilote, débarquez-moi sur cette île pentue. Ne revenez plus, ne pensez pas, ne pensez plus. Bleu de mer, comme le regard d'un documentaire sur un écran télé. Toi que j'ai tant recherché politiquement correct, je m'arrête à tes pieds. Archipel de beauté, je surferai sur des phrases de poésies à la clé, me laissant transporter vers les vallées de Ivaoa. Polynésie, secret de l'endroit où je réside, j'écris sans bride, sans retenue. C'est fini, ville de morphine et de mauvaise adrénaline. Je ne reviendrai plus, je ne reviendrai plus. Merci beaucoup. Voilà, j'espère que vous avez passé un bon moment avec nous. Que pour l'ouverture... Je voudrais... Oui. Ah, bah ça, je ne peux pas vous aider. C'est madame, là, qui est là. Alléluia. Alléluia, madame. Oh, Tout à fait. là, oh, tu retournes là. Ah bah, vous savez, tout le monde a le droit de penser que... Voilà. Enfin, je disais que j'espère que vous avez passé un bon moment avec nous, que ceci vous a plu. Comme je vous le disais, je suis ravi d'être là, encore une fois. Je vous rester encore un petit peu, il n'y a pas de souci. Et vous savez, ce n'est pas la première fois que je viens vous voir. Je reviendrai avec plaisir. Michel nous a accompagnés aujourd'hui et moi-même dans ce qu'on appelait, nous, la joie de vivre. J'espère que c'est ça que vous avez aujourd'hui, de la joie de vivre. Et que la poésie, aujourd'hui, vous avez bien vu, c'est juste un livre, juste conteur, un écrivain. Et j'espère, à partir de ce livre-là, vous avoir fait voyager. Avec des souvenirs, qui sont mes mots, et puis des paroles de Michel, qui bien sûr, un bon allocuteur, un orateur qu'il est, moi je les ai lus, madame. Ça je les ai lus. J'en ai lu 2, 3, c'est bon. Félicitations. Voilà. Et je pense que tous ceux qui ont écrit tout cela ont fait la même chose que moi, se sont appliqués avec des mots, et sont, on peut le dire, des poètes non pas du moment ou de l'instant, mais des poètes de cœur qui pourraient à tout moment faire partager ce que je vous ai fait partager aujourd'hui, des mots-clés pour tous les résidents. Voilà. Et je pense qu'on va terminer là-dessus. Merci au personnel. On vous dit merci. Le personnel, on vous dit merci aussi à tous de nous avoir accueillis. Merci au directeur qui n'est pas là, mais je le remercie quand même hein, de fait. Et puis on espère vous avoir fait participer à vous aussi un bon moment et que ça vous a plu. Voilà. Merci à tous. Vous avez vu...